A plus B, C, Métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore. Mon chou, tes couettes sont chouettes sous la couette. Les toucher, c'est chou. Y et Z. Tout francophone a entendu ou employé au moins une fois l'expression peu ou prou. On en comprend le sens, celui de plus ou moins, mais on ignore généralement l'origine de ce curieux prou. Le latin populaire possédait un adjectif prodis qui signifiait profitable. Ce mot a eu 3 résultats en français où se retrouve l'idée d'utilité. Tout d'abord, le substantif prou, lequel signifie en ancien français le bénéfice, le profit. Le terme a disparu très vite. La Fontaine, dont la langue est souvent archaïsante, écrit encore « bon prou vous fasse ». Ensuite, l'adjectif preux, lequel est encore bien vivant en français moderne. Être preux en ancien français signifiait être utile. Si l'on est un homme, et particulièrement un chevalier, on est preux quand on est brave et courageux. Et si l'on est une femme, on est preude quand on est sage et de bons conseils. Mais la langue est sexiste. L'ancien français preude est devenu le français moderne prude. Enfin, l'adverbe prou, lequel était très courant en ancien français et signifiait beaucoup. Cet adverbe court et commode a néanmoins disparu de la langue et ne subsiste plus que de façon figée dans l'expression peu ou prou. Seul héritier, avec l'adjectif preux, d'une famille lexicale très vivante dans l'ancienne langue et qui a disparu, peu ou prou. A plus B, C, Métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore. Y et Z.